Siin on Marko Sultsi ruumid. Lähme vaatame, kuidas Marko kaotuse vastu võttis. On sportlasi, kes võtavad kaotusi vastu väga... No, kurvameelselt on sportlasi, kelle jaoks see on üks kaotus, millest palju õppida. Marko Sultsil paistab siin olevat väikseid fänne ja neid on lausa mitu. Kas te olete Marko poolt? Jah. Ja? Ma olen ka Marko poolt. Ja, kas sina oled ka Marko poolt? Jah. Aga miks te olete Marko poolt? No, ta on liidriklubis, ta on kõige parem. Nagu mängis ta oli väga hea, aga millegi pärast ta kaotis. Millegi pärast kaotas? Äkki kohtunikud hindasid valesti, mis sa arvad? No minu arvast peaks nagu sudiuna mõõu. Jaa. Mis sina arvad? Miks sina Marko poolt oled? Sest liiderklub, ma olen terve liideriklubist. Sa oled kõikide poolt, kes on liideriklubist, jah? Ja. Väga hea. Mis su nimi on? Brennan. Kas sa ise ka boksid? Boksisin. Boksisin. Kas sina boksid? Ma boksisin, aga praegu käin maadluses. Aha. Aga niimoodi kaasa elamas käid, ma kuulsin, te elasite kaasa. Te ka karjuste, Marko, Marko. Ja, nagu Marko peaks nagu antma, kui ta lööb talle jalaga, sa peaks nagu lööma siia. Aha. Nii, Marko, aga kuule, noored poisid siin, fännid on sul tagaruumis oota, ma tulen kohe, istun siia sinu kõrvale. No peale kaotusi üldiselt sportlased tahavad olla natukene üksi, aga sina see sportlane pole, kes päris üksinda jääb, sa oled nõus rääkima. Jah, mis siin ikka rääkida, et ma pean veel natukene järele mõtlema ja analüüsima, mis valesti läks ja muud polegi midagi teha. Et taas on ära, teen analüüsid ära ja lähen edasi. Aga niimoodi kiirelt tagaruumis praegu kokkuvõttes, mis see kord alt vedas? Tundubki nagu see, et ma näksin tegelikult, noh, ma ei ole kunagi võistanud nii kõrges kaalus tegelikult. Minu tegelikult enamusti võistluskaal on jäänud sinna 75-77 kilogrammi kanti. Tuuge palun Markol vett. Siis tegelikult ma ju, noh, ma üldse alustasin 71. Et, aga noh, ma arvan, et ma lihtsalt... Ma arvan, et ma lihtsalt nagu jäin massilt natuke alla. Et see on nagu üks asi ja muus osas peab lihtsalt analüüsima. No me kindlasti kohtume, räägime sinuga veel. Aitäh sulle, Mats oli siiski väga huvitav. No kena kuulda. Nii, me nüüd jätame Marko analüüse tegema, eks ta vaatab oma Matsi üle ja siis küsime ta käest, kui juba mees on natukene puhkand ja jõudnud Matsi üle vaadata, nii et liigume tagasi saali.